Māuruuru te mau taʻata tē ʻāfaʻi mai tā rātou mau ō, te mau taʻata nā niʻa mai tō rātou faʻaroʻo. Nō te tautururaʻa hoʻi tā mātou mau tamariʻi, nō tō rātou oraraʻa i roto i tō rātou maʻi. ʻUa faʻanaho te tāʻatiraʻa Tahiti Biker i tō rātou tere i te pāpaʻi nei te fare maʻi nō Taʻaone, hōpoi, pupuraʻa atoʻa ra i te mau taoʻa hōroʻa nā te mau tamariʻi i tāpeʻahia e tei roto atoʻa i te maʻi. Haere tātou i te tahua vairaʻa, tei atoʻa ia mau faʻanahoraʻa o te ʻupa, 8 hora te maoro te mau fārereiraʻa i napō nei, e i te fare ʻoire nō Punaʻauia i roto i te ʻāua, tei atoʻa ia mau faʻanahoraʻa nō Noera, nā te huiraʻatira nō Manutahi, Tahemanu Manutahi e faʻataʻa mai tātou, ʻoia tei tonohia atu nō tātou i roto i te fārereiraʻa. Tā tātou ʻāpī tūʻaro nō te pō tāpati nei, faʻataʻa te tataʻuraʻa ʻaito nō te moto tairane, haere atoʻa tātou i ʻArue nō te hororaʻa corrida, 200 feiā horo, e te paeraʻa pōpō te tuhaʻa o te Matariki Cup, nā te feiā ʻāpī U21, te mau tāne e te mau vahine. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō tāpati nei, 15 nō te ʻāvaʻe Tītema, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, teie faʻanahoraʻa ʻo tei ravehia i teie nei tāʻatiraʻa Tahiti Biker i te pāpaʻi nei, mai te ʻāua tiare Pāʻōfaʻi haere atu te fare maʻi nō Taʻaone, 30 rahiraʻa o rātou, nā niʻa i tō rātou mau faʻaroʻo ʻua ʻāfaʻi, e ʻua hōpoi, ʻōpere atu ai tā rātou mau taoʻa hōroʻa, nā te mau tamariʻi tāpeʻahia i roto i te fare maʻi, e tei roto atoʻa i te maʻi, e i roto i teie nei tere tō rātou tē vai ra ʻo Pāpā e ʻo Māmā Noera, nā reira atoʻa tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Heimanu Manutahi. Hora 8 tiʻa tō teie nei tāʻatiraʻa Tahiti Biker tiʻaraʻa mai e tō rātou mau faʻaroʻo piti huira e te reira i te ʻāua tiare nō Pāʻōfaʻi. E rave rahi o rātou tei ʻahu mai i te ʻahu Pāpā Noera, ʻunaʻuna maitaʻi teie mau faʻaroʻo, tāpaʻo faʻaʻite e ʻōroʻa Noera teie e piri mai nei. ʻAita atu e fā ʻia ʻoaʻoa teie mau tamariʻi. On se réunit aujourd'hui, habillés en Père Noël pour ʻUa tiʻa mai mātou i teie mahana ei Pāpā Noera, e te reira nō te tautururaʻa i te tāʻatiraʻa pererau here o te tama, maoti teie mau taoʻa tā mātou i faʻanaho, e nehenehe teie mau tamariʻi e pūhapa ra i te fare maʻi, e fānaʻo e rave rau mau faʻanahoraʻa, inaha te fā, ʻia ʻoaʻoa rātou teie ʻōroʻa Noera. E ʻere ā tahi nei faʻanahoraʻa mai teie te huru ʻua faʻatupuhia i te fenua nei. Teie te maharaʻa o te matahiti, ʻa haʻamanaʻo noa na tātou mai te mahana 5 ra, tō te ua tāmau noa ra, e i teie mahana ʻua āteatea te raʻi Papeʻete. I manaʻo ai nā 30 tiʻahapa feiā faʻahoro faʻaroʻo, piti huira e ʻāmui nō te tere tiʻa atu i te fare maʻi nō Taʻaone. Tāʻu i au, teie ia fārereiraʻa tō mātou, tāpiri atoʻa mai i te tauturu faʻataʻahia nō te mau tamariʻi. Rave rahi o rātou, ʻaita hōʻē noa aʻe taoʻa. Tā mātou tuhaʻa, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. Hora 11 maʻiri i te hora 12, tō teie pupu faʻaroʻo piti huira taeraʻa atu i Taʻaone. I reira tē tiʻa mai nei teie mau tamariʻi, mā te ʻore e manaʻo e taoʻa hōroʻa teie e pūpūhia i roto i tō rātou rima. Te rahiraʻa e mau tamariʻi fānau ʻāpī, i niʻa noa ra i tō rātou mata, te ʻiteraʻahia e te ʻoaʻoa ra teie mau tamariʻi. Terā mau tamariʻi tē tāpeʻahia mai te fare maʻi, ʻaita rātou hoʻi i te fare, e Noera hoʻi rātou i te fare maʻi, ā. Teie nei, terā atoʻa ia tā mātou tuhaʻa, faʻanahoraʻa ia rātou, e te faʻaʻoaʻoaraʻa ia rātou. Te vāhi faʻahiahia e tāpurahia e 21 tamariʻi ʻo tei fānaʻo na i te hōʻē taoʻa hōroʻa. E nō teie ʻōpuaraʻa e naeʻe-roa-hia e 98,000 farāne ʻo tā te tāʻatiraʻa pererau here o te tama i haʻaputu. Hōʻē tino moni tei faʻataʻahia nō teie mau tamariʻi, e te reira nō te hoʻo i te tahi atu ā mau faʻaʻanaʻanataeraʻa. ʻUa haere mai roto atu i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō, teie hoʻi mataʻi rorofaʻi Chido tei tāʻiri i te fenua Mayotte inanahi nei, 14 taʻata tei faʻaruʻe, mau nūmera hopeʻa nō teie taime nei, te hau farāni tei tono atoʻa i te mau tauturu, pae o te māʻa, te rāʻau, nā reira atoʻa te mau rima raverave atoʻa, e i te fenua nei, tē tiʻatiʻa atoʻa mai ra te mau pūai ora, ʻia tauturuhia teie nūnaʻa, terā mai te mau tātararaʻa. Teie te hōhoʻa o Mayotte i te tāpati nei, ʻaita e vāhi ʻaita e ʻino i te raveraʻa Chido. 220 tiʻahapa kirometera te pūai o te mataʻi rorofaʻi. Te tuhaʻa te hau farāni, tauturu te tauihaʻa e te rāʻau. Des phénomènes de submersion marine. Tē peʻapeʻa nei mātou nō teie nūnaʻa nō Mayotte e faʻaruru nei teie mataʻi rorofaʻi. Pāpū rā ʻua tūʻati mātou te taʻatoʻaraʻa o te mau piha ʻohipa a te hau nō te haere mai e tauturu i teie nūnaʻa. Nā Réunion tē utaraʻahia toru tane māʻa, te tauihaʻa e te mau tuati maʻi. ʻĀreʻa tō tātou mau tiʻamana, mai te tāpura huiraʻatira ʻua ani te peretiteni Brotherson e tauturu, peretiteni noa atu tei Nukuhiva, ʻua faʻaʻite atoʻa rā i tōna manaʻo turu. Terā, haere tātou i roto i te ʻoire nō Punaʻauia, ʻia hau hoʻi te mau faʻanahoraʻa i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nā mua roa, i nā pō nei te tahua vairaʻa i te iho ia ʻāruʻe o te ʻupa, mai roto mai e piti nau taureʻa faʻataʻi ʻupa DJ nō te fenua Farāni, e toru hoʻi rātou nō te fenua Tahiti nei, hōʻē atoʻa nō te fenua Moʻorea, tei ʻāmui mai i roto i teie nei mau ʻāruʻe faʻanahoraʻa, piri i te 8 hora te maoro o te mau faʻanahoraʻa i roto atoʻa ra i te ʻōpuaraʻa faʻaineine i te Tiki Fest i te ʻāvaʻe ʻēperēra matahiti 2025. ʻUa haere mā te mau hōhoʻa tā tātou i ʻite mai ra nō teie faʻanahoraʻa, tāvirihia mai Farerau Dylan Barfa. E mai te tuhaʻa vairaʻi, haere tātou i te fare ʻoire nō Punaʻauia, i reira tātou i roto iho i te mau faʻanahoraʻa parau te hīmene, e pene aʻe teie nei hīteri, tei te huru atu ra ia o te reva, tā tō tātou nei pāpaʻi veʻa he manumanu tahi, tonohia atu i reira e haʻapāpū mai tātou, he manu ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie pō mai te hora 5, te haʻamataraʻa te mau faʻanahoraʻa nā teie huiraʻatira. E, ʻoia mau e Mata, ʻo tau atoʻa ra e hoa here mā, e naʻehia atu i teie nei haʻapurororaʻa tiʻa mai Punaʻauia nei. E, te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e parau atu iā ʻoe e Mata i teie hora nei. E rave rahi atoʻa huiraʻatira nō Punaʻauia tei tāpapa mai i teie nei fare ʻoire, i roto ia i teie faʻanahoraʻa maori rā o te mātete o te Noera. Haʻamanaʻo noa na tāua, ʻa mahana pae ra te ʻiritiraʻahia teie nei mātete, ʻa mahana toru ra te ʻiriti-roa-raʻahia teie nei faʻanahoraʻa i ʻō nei Punaʻauia nei. Nō reira Mata, ʻaita atoʻa tāua e haʻamarirau, e fāriʻi roa mai tāua i tā tāua manihini, ʻoia te tāvana nō Punaʻauia, ia Simplicio Lisson. Tāvana, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na he manu, e teie manaʻo atoʻa faʻatae ki tāpaʻo aroha tō tāua huiraʻatira nō te ao māʻohi o tē faʻaroʻo mai nei tātou i teie pō. Nūnaʻa hoʻi rā nō Punaʻauia, ʻia ora na tātou. Tāvana, ʻua ʻite na tāua mahana maha ra, te ua te toparaʻa mai, e i teie mahana ʻaita te ʻoire nō Punaʻauia i haʻaparuparu iāna i mua i teie vero ua nā ʻō tāua i te parau. E aha te tahi manaʻo teie pō inaha, ʻua faʻataʻahia teie nei haʻapaʻainaraʻa ahi tere i roto i te raʻi? E, ʻoia mau, e mea peʻapeʻa hoʻi, parau peʻapeʻa hoʻi te huru o te reva i faʻaarahia mai tātou, e, ʻua topa hoʻi te ua inanahi ra, topa pūai inanahi ra i te poʻipoʻi, te mea rā, ʻua tuatāpapa maitaʻi mātou i te huru o te reva, i au te pororaʻa a te météo tō ʻō nei e tō te ara mai, e ʻua faʻaoti mātou inanahi ra ē, e faʻatupu hoʻi te ʻōroʻa i nā pō ra, terā ia ʻōroʻa o tā tātou i te hora i nā pō ra, e ʻua tupu maitaʻi tā mātou heiva taravana, ʻaita roa e ua, i te taime hopeʻa noa te tōririraʻa mai nō te haʻamaitaʻiraʻa i te faʻanahoraʻa. E nō reira i te mahana, ʻua tuatāpapa faʻahou mātou, ʻua hinaʻaro hoʻi mātou e tāpeʻa mai tāʻu e ʻite ra, ʻua mau te ua, e tāʻu e tiʻaturi nei e mau roa teie huru mai teie, e faʻaoti atu te ʻōroʻa mai tāʻu e parau ra i teie pō, ʻo tē faʻataʻahia, teie pō hīmeneraʻa, concert, e te hora 8, e reira tātou haʻapaʻaina i tā tātou mau hīteri. Tāvana, teie pō faʻataʻa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Punaʻauia hōʻē ʻāruʻi hopeʻa, teie rāveʻa atoʻa ra teie nō te mau ʻutuāfare pārahi nei Punaʻauia nei, nō te haere mai e fāfā i te tahi atu ā ia mau taoʻa, mau taoʻa nō tā rātou ānei mau parau tamariʻi, nā reira atoʻa hoa here ānei, ʻo tā ʻoutou ia i faʻanaho ʻa tau matahiti teie nei. E, ʻoia mau, i roto i teie faʻanahoraʻa mai terā hoʻi, i tae tātou i te hopeʻa matahiti, ʻua hinaʻaro hoʻi te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻāpoʻoraʻa ʻoire, faʻatupu te ʻōroʻa mai te mātarohia i te ʻoire nei, nō te tāpeʻaraʻa mai tō tātou huiraʻatira i te ʻoire nei, e i roto i teie mau faʻanahonahoraʻa, teie hoʻi, ʻua faʻatupuhia teie mātete, nō te tautururaʻa atoʻa te mau fare toa e rohi nei iho i te tino o te ʻoire nei, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, rave ʻāmui i te ʻohipa, ʻia tere atoʻa tā rātou tuhaʻa, ʻia nehenehe atoʻa rā te huiraʻatira ʻia haere ʻōhie mai, haere fātata noa mai i te ʻoire, nō te hoʻo i te mau mea atoʻa e auhia, nō te ʻōpereraʻa, nō te hōroʻaraʻa, e i ʻō nā rātou i te ʻutuāfare, te mea ʻia hinaʻaro ra, e toru mahana tei faʻataʻahia, e ʻia au hiʻo na, ʻua uiui vau i te manaʻo o te mau feiā hoʻohoʻo taoʻa, e ʻua māuruuru rātou, e ʻua tupu maitaʻi, e tāʻu e ʻite ra i teie pō, mea nūnaʻa teie pō. Tāvana, inaha, topa mai te ua, i nā ʻō nei, ʻāruʻa i te pae ʻore, topa faʻahou mai te ua. ʻUa ʻite tāua i te oraraʻa e mauhia ra i fenua Mayotte, teie taime nei, ʻua topa teie vero mataʻi, e rave rahi mau ʻutuāfare ʻo tei topa atoʻa nei i roto i teie ʻati, 21 feiā ʻo tei pohe i teie hora nei. E aha te tahi manaʻo i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua faʻataʻa nei ʻoutou vetahi mau uō, vetahi mau taoʻa tauihaʻa nei, ʻahu ānei nō te mau ʻutuāfare e pūhapa nei i Mayotte nei? ʻAita vau e ʻore e haere tātou i niʻa i te reira faʻanahoraʻa nō te mea parau mau, mea hepohepo te ʻohipa i tupu tāʻue mai. E iāʻu i hiʻo atu vau, e iāʻu i haere mai ai, ʻua mātaʻitaʻi vau i te mau hōhoʻa e mea aroha roa. E i ʻō nei Punaʻauia nei, nūnaʻa autaeaʻe roa, i roto mātou i terā mau faʻanahoraʻa tauturu i tā mātou mau ʻōpū fētiʻi, mau fētiʻi e fifi ra. E manaʻo au e tō teie mau mahana e haere mai nei, e ō tātou i te hōʻē huihuiraʻa, huihuiraʻa tauturu, nō te ʻāfaʻiraʻa i te tino i teie fenua, nō te tautururaʻa i teie nūnaʻa ʻo te hepohepo, topa i te hepohepo. Māuruuru maitaʻi tāvana nō teie nei mau pāhonoraʻa, tē tiʻaturi nei au e maitaʻi tō Punaʻauia i roto i teie nei ʻōroʻa Noera. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru. Te reira ia Maata te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e faʻataʻa atu iā ʻoe nō teie taime nei, mai Punaʻauia nei i roto i teie mātete nō te Noera, ʻāraʻuaʻe tāua i te mai te mea e tāpeʻa nei te fare ʻoire, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i teie nei haʻapaʻainaraʻa o te ahi tere i roto i te raʻi. Teie rā taime, ʻaita te ua e topatopa ra, tōna auraʻa e riro paha teie haʻapaʻainaraʻa i te tupu ʻāraʻuaʻe. Nō reira Maata, e hoa here mā atoʻa, te tahi ā mau manaʻo tāʻu e nehenehe e parau atu iā ʻoutou, mai Punaʻauia nei, mai Manotahi nei, ʻo Manotahi teie, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi Hemanu, māuruuru atoʻa ra i tā tāua manihini nō teie nei pō, tāvana e arataʻi ra i teie nei nūnaʻa nō Punaʻauia. Mai Manotahi, haere roa tātou i Moʻorea i roto i teie nei ʻōpuaraʻa a te pū a te CRIOBE, ʻoia hoʻi te hiʻopoʻaraʻa i teie mau fanauʻa maʻo, tuatāpaparaʻa i tō rātou huru e ʻere i te ʻōpuaraʻa ʻāpī, terā ʻua ʻāmui atoʻa mai vetahi mau ʻaivānaʻa fenua ʻAuteraria, nā reira atoʻa tō Marite, haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau, mai tō mai ai tō tātou nei pāpaʻi veʻa Hemanu Manutahi, e ʻo Laure Philibert. E ʻere ā tahi nei ʻōpuaraʻa mai teie te huru ʻa ravehia ai teie pū māʻimi CRIOBE nō Moʻorea. Te tuatāpaparaʻa i te huru o te mau maʻo fānau ʻāpī, e te reira nō te ʻite e nō te aha te hōʻē maʻo metua e faʻaruʻe i tāna fanauʻa. Tei matara mai, ʻua hau i te ʻāfaraʻa o te mau maʻo fanauʻa, e ʻaita te metua e haʻapaʻo faʻahou nei iā rātou. On l'explique principalement par Teie tōna tātararaʻa, ʻia fānau anaʻe te maʻo, ʻaita teie fanauʻa e haʻapaʻohia. ʻAita teie huru i niʻa i te mau ʻanimara faʻaʻote ū, tōna auraʻa, teie mau fanauʻa tītauhia e ʻimi i te māʻa, ʻia ʻore vetahi mau ʻāʻai ora e ʻamu iā rātou. Hau roa atu, e ʻimi i tō rātou ora. Te vāhi faʻahiahia ʻua ravehia hōʻē pahi ei paʻepaʻe. Tōna auraʻa ei vāhi ʻohiparaʻa nō teie mau ʻaivānaʻa e hau roa atu, te faʻaʻohiparaʻa ia i teie rāveʻa tei faʻamāuehia i roto i te ao ʻore, e te reira nō te pataraʻa i te hōhoʻa o te mau maʻo fānau ʻāpī. ʻŌhie atoʻa ia te mau māʻimiʻimiraʻa, e te hiʻopoʻaraʻa i te tereraʻa o te maʻo. Donc ce ballon, il est équipé d'une petite caméra. Maoti teie rāveʻa, tāpiri atoʻa mai teie pataraʻa hōhoʻa, e roaʻahia te hiʻopoʻa te maʻo e tere nei nā te pae tāhaʻai. Nehenehe atoʻa ia hiʻopoʻa mai te mau fanauʻa, hau atu te faʻaʻohiparaʻa te rāveʻa roro uira. On va pouvoir transformer ces données. Nā roto i teie mau parau tuatāpapa, nehenehe tā mātou e faʻananea atu ā, nā roto ānei i te mau nūmera, te mau tātararaʻa e rave rahi, i niʻa i tō rātou huru, nā reira atoʻa hoʻi te māʻa o tā rātou e ʻamu nei. Te tautoʻoraʻa a te pū CRIOBE, ʻo te pārururaʻa ia i te mau fanauʻa maʻo. I manaʻo ai taua pū e tono roa mai te mau ʻaivānaʻa nō te fenua ʻAuteraria e nō Marite. E te reira nō te faʻahohonu atu i te mau tuatāpaparaʻa i Moʻorea nei. Terā mai te faufaʻa o te moana, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai tā tātou ʻāpī tūʻaro i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa, te paeraʻa pōpō, te hororaʻa e tae noa atu i te mau tōtairani. Terā mai ia te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai tō tātou mau pāpaʻi veʻa, Oriano Tefau, Désiré Teivao, e ʻo Andy Ebb. Nō te tataʻuraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, tāpeʻa noa mai tātou i te fārereiraʻa a te mau mātuatua, Jean-Marc Maueia, 49 matahiti. 10 matahiti te vaihoraʻa i te tūʻaro, ʻua hoʻi mai i te tahua, e ʻua manuia. Tāpeʻapeʻa, marqué, direct, direct, low kick, crochet, low kick, front kick, saisie, haru paʻi, haru te mea. Terā, ʻo faʻaruʻe rau tāʻu mea kickboxing, 36 ans tōʻu. ʻAita roa nei iho e 45, haʻamata atu ra te entraîner, entraîner nō marū noa, après rā, haere mai nei te coach ʻāpī, e tātou ai. E nō te motoraʻa teie ʻaito Tinitō Tiaipou i teie tō Tahaʻa, ʻua haʻapāpū ʻo Tinitō i tōna pūai 6 matahiti i te faʻataimeraʻa i te tūʻaro, e ʻua hoʻi faʻahou mai. 200 o rātou, vahine te tāne, e tō rātou ʻahu Pāpā Noera, tei tataʻu nō te hororaʻa mai te fare ʻoire nō ʻArua e haere roa i Taharaʻa, hoʻi faʻahou mai ai i te fare ʻoire. Piti tuhaʻa teie hororaʻa, te 5 e te 10 kirometera. Ça s'est bien passé, on était Tē nā ʻō ra ʻo Elisabeth, ʻua horo maitaʻi ʻoia, rohirohi iho ai i te haʻapaʻi ʻumaraʻa nō Taharaʻa, hororaʻa maitaʻi rā. I te fare tūʻaro nō Pamataʻi, te Matariki Cup, ʻōmuahia mai te haʻutiraʻa a te mau tamāhine nō Tahiti e tō Aotearoa nō te tiʻaraʻa toru, paeraʻa pōpō U21, ʻua faʻaʻite mai te mau tamāhine nō Aotearoa i tō rātou pūai e te hōʻēraʻa. Rātou tei upoʻotiʻa mai nei iā Tahiti. ʻĀreʻa nō te pupu a te mau tāne i te tuhaʻa tie break, tō Tahiti manuiaraʻa, 2 taiʻo hau tāna i tō Aotearoa, 15 e 13 taiʻo. C'est très dur, au début, on n'avait pas commencé. ʻAita i ʻōhie nō mātou i teie pō, mea au roa i te haʻamataraʻa, i niʻa i te piti o te set, ʻua paruparu mātou e i te pae tuhaʻa hopeʻa, mātou i te ʻimiraʻa ʻia iti te hape, i niʻa i te ʻōpere e te tāʻiriraʻa i te pōpō. ʻUa ʻoa mātou i teie tiʻaraʻa toru, tei roaʻa iā mātou. Nā Tahiti i fāriʻi i te Matariki Cup i te matahiti 2025, i Aotearoa teie fārereiraʻa, nō te paeraʻa pōpō e te tāʻere. Terā e tono tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro i te fenua Huahine, teie atoʻa toa moʻa nō te 13raʻa o te taime, e ritihia i teie avatea nei i te tūʻaro faufaʻa tumu atoʻa ra, hōʻē hepetoma teie fārereiraʻa nā roto i te mau tūʻaro rau tauatini 400 rahiraʻa o rātou, feiā e ʻāmui atu i roto i teie faʻanahoraʻa mai roto mai te mau pupu tūʻaro o te fenua Tahiti nei e te mau motu, te mau hōhoʻa hoa here mā tā tātou i ʻite mai ra, tāvirihia atu e tō tātou nei hoa, Oscar Tereopa, i niʻa iho ai i te faʻanahoraʻa o teie nei fārereiraʻa. Terā mai, tūʻatiraʻa atoʻa i teie nei tumu parau, te tūʻaro atoʻa i Nukuhiva atoʻa teie heivaraʻa a tō Matuita, e maha ia mahana, haʻamata atoʻa te reira i teie avatea nei, maha mahana te maoro o teie nei faʻanahoraʻa, tē vai ra te parau te tūʻaro māʻohi, te paeraʻa pōpō, te taoraraʻa pōro, e tae noa atu i te tuʻeraʻa pōpō. Terā mai hoʻi mā, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa atoʻa tā tātou nei veʻa Tahiti i faʻaineinehia mai te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma i tā tātou pupu ʻohipa, a roto maʻa te miti, tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, ananahi pō, hepetoma ʻāpī veʻa Tahiti, arautihia mai Juliano Taututāne, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha maitaʻi ia tātou pārahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.